時間は朝5時40分着いたところですね。九州は福岡から熊本へ向かっております。目的地は HSR 九州サーキットになりますね。目的はプロクルーズ主催による走行会に参加するということで、10ヶ月ぶりぐらい11ヶ月ぶりぐらいにサーキットを走行します。それに向けて熊本に向けて朝3時起きで向かっております。夜がねだんだん明けてきましたよ。やっぱ前日はですね、睡眠が一番なんですが、ちょっとテンション上がって全然寝なかったですね。本日の目標は何といっても無事故無違反、そして安全に家まで帰るということでね、大事なこの S2000 を無事に家まで連れて帰りながらいっぱい楽しんでいきたいと思います。目的地までは高速でビューンと行きますので、ここから一気にカットします。さあついに間もなく到着します。ここは熊本ホンダの熊本工場ですね。ここがメインの入り口になりますが、そのホンダの敷地内にあるサーキットということでね、 HSR 九州サーキット入り口までひとまず向かいたいと思います。ちょうど朝日がすごい到着しました。 Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You
now.